sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.klotsid.com toodet. Lego Chima külmunud orad. Lego Chima külmunud orade mängukomplekt annab lapsele võimaluse luua jäiselt põneva mängumaailma ning võidelda hinnalise chi eest. Mängukomplekt aitab lapsel rakendada oma fantaasiat ning kujutleda ennast võimsa kangelasena. Komplekti kuuluvad muuhulgas näiteks Vroom Vroomi minifiguur, Speedor, 6 chi kristalli, erinevad relvad ja mängukaardid. Kingi lapsele kauakestvat mängurõõmu, üllatades teda jäise Lego Chima külmunud orade mängukomplektiga, mille saad lihtsa vaevaga tellida meie veebipoest. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Klotsid.com. Kõik Lego klotsid ühest kohast.